Moge abar fitin fakka cukka ere oçá hottí tuáñra soil, fat, dan, soil loiyaré hítara aró 2 bosór larái gorí fare mane dun kurab bañdí erer. Ede? Te tuáñra goríba de ki? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nizor Rohingya zati sáborore ekkán mocuwara dibolla mone hoór. Ki hoódde hoilé bái, ehón za kessú báfonar mazé demake loi faridde jiníccán hoitó saidde. Ki? Hían ki hén hoódde hoitó gile, ehón dahá zadde hoódde duñá zar bol zattí asé, ítar gin solede. Thík Mog bagire zettó añára bolon gorí di, 2011 lóti añára dilam, osubida nai. Toi boille hítara. Boille de haré maribólla, ya tuáñre ya. Tuñí boli banai diyó, ya tuáñre marer. Ene? Thík asé. Te ehón zettó boli banai dilam, hían de golti goijjí, nahárer. Thík ehón zodi mor bái, tuáñra zodi héndilla ekkán mocuwara hát nogoillé, ze Allaye tuáñrare foida goijjé, añárare foida goijjé, Arkanor zobinor bútore foida goijjé de híin ó Allaye foida goijjé de, Rohingya zati. Añára baár decor mazé ziín niki dái aiccí, hínti Moge loradde hétolla dái aiccí diya. Thík asé? Tóile añárare Allaye foida goijjé de. Lekin ek lombor jiníc uán saá foribó, ehón plan program, duniyar ekkán jiníc asé, jiníc hían ki soledde hían saá foribó toó. Thík, yián ki kanun? Hén hoiyaré tuáñrattún, yián ki kanun loiyaré tuáñra añárare marodde, e jiníccán tuáñrattú fusár gorá noforibó? Moroggói mone hoilé moroggói, fuçoggói, hámaká tó tuáñrattú jiníccán fusár loiyaré. Ken? E Mog, Mog terrorist, tui añárare kiyólla marodde, mani gán ki hoó? Hoó noru, añárare farattú kiyólla duna zodde hoó noru? Foribó. Ya tuáñra hone ki hín suwala sali gorí nofaror? Kiyólla? Tuáñra suwala sali gorí faittá. Ó tuáñra lidar buli hoiyaré ziín niki Amerikar mazé besa kina gorér manúic ehón. Rifuzi kempottí Amerikar mazé besi besi ere thiañ hamar. Hítarar lesot dóri accíla dua. Hétolla tuáñrar hín dase ehón hín beggín golti ói zargói. Ar manúic morodde híin ó golti. Híin ó tuáñra jonnotot zai faribá de hían nái. Dahá nozar hían. Kiyólla? Ze Allaye banaiyé hé Allar hókum namanódde hétolla. Dahá zonne honó uggúa moloi ekká hoi aiccé ze. Kiyólla? Hían to honó tuáñra héçe nái. Añára nize yó nái. Étolla tuáñra ekkán mocuwara goró na, ze Allaye banaiyé, hé Allar hókum loiyaré, hé Kurane ki hoódde jiníccán sai, tuáñra mocuwara hát goríyaré híyan mazé, ziín niki etiya fañs kelas foijjé, hát kelas foijjé, kessú báfi fare. Manúic híinoré dhak do na, dhakiyaré híyan mazé, tuáñra uggúa mocuwara goríyaré, ítarallói suwala sali goró. Rasta ek mikká no, mikkátti Allah taala tuáñrare kúli dibó. Laf faiba ek mikkátti, ek mikkátti. Tuáñra eén dhoóñr de fán laken. Añáráre hoóde alikkín hoói buli hoiyaré mari félaibo, eén dhoóñr de né. Mari nofaribó de híyan eri. Keliyar mari nofaribó tuáñrare. Tuáñra suwala sali zettók goríba. Kanunoré zettók taníba. Yá duniyabi loi kanun ano, yá Kuran hádise hoiyé de híyan ano. Tuáñra ki tuwódde, ki goródde, ki kanun loiyaré añáráre tuáñra marodde ibá ki? No, añára Bormar hókumot loiyaré larái gorídde. Héen hoódde óite gile, tuáñra Bormar hókumot zikká zikká asé, híkka híkka za, héçe gorgói, to fona zagat asé, héçe gorgói larái. Añára farar no, eçé nái. Tuáñra farar mazé hono militeri guli boiri né? Nái. Goille de hone, óde Mog bagi. Mog bagiré duñradde hone, militeri. Bormaye duñrar héngor. Montor militeri boinna asé de híin ó Mog bagi. Tuáñrare, tuáñra nize baze hót bohút hono plan program onno baire tuáñra mori zargói. Nizor górgan nize heri di felor. Híntu honó tarár huzuri no, Mogor huzuri no, tuáñrar huzuri. Moge abar fítin fakka cukka ere hoçá hottí tuáñra sóil, hát, dán, sóil loiyaré hítara aró 2 bosór lorai gorí fare mane dun kurab bandi erir. Buijjó? Te tuáñra goríba de ki? Tuáñrar hálottan ki? Naki morot de héçe dua ze tuáñre beser, ze Arkanor zobin besi feler, hítar fisale táita né? Ó Rohingya zati ól. Accá, tóile tuáñra mocora goródde híyanor mazé tarár loi to suwala sali goríba. Ín hotá hoóidde deri ór, ín nodóre maincé. Añár faijje nodóre, ítara keén goittó dóribo? Oinno faijje keén goittó dóribo? Tóile tuáñra ela zodi, tuáñra zodi híin ó gorí nofaillé, yián óilde zaré te basibálla. Mane, torika yián óibo de, zaré te basibálla torika híyan. Accá, tuáñra hoóde eçé ki mocora goródde, añáráre kiyólla maródde ziníccán saidde. Hítara héttomma hoibó Moge. Héttomma ze Moge, tuáñrar loiyaré mocora goillé mokkor híyan de to tuáñra ítarattú sual goríba, hítara hoibó de ki, añára tuáñrare maridde no, Alekin maridde, yáto Bormar hókumot maridde, honókkan no hoibó. Te tuáñrattú yó de rasta asé. Alekin maille yó mura bútore za, margói. Ene? Bormar zalem hókumotoré marodde óite gile yó tuáñra tiya tin mailor hikka tikka, uikka tikka, zeçé eçé gáñthi asé, héçe héçe za. Eçé ki? Eçé de gáñthi yó nai, giyé nai, fara yó nai. Añára fara. Añár gór. Tui añár górot aiyóre añáre mari duñrai don. Ibá hon hísabor mamela bazi, tuáñra ín ki? Allar kosom gorí hoidde, ek fura zora borabor tuáñra zedún manúic eçé añár sasato bái edde moijjé. Hoçé? Fukkuloi. Buijjó né? Ek fura feṭó no fure. Kiyólla? Ó bazi ókkol, tuáñra dáile hámaka de maribó. Ze guruwá niki dá, guru híbare lorai mare de hoói no faro, areggúa guruye hoói no faro. Héndilla ari bol zattí asé, hítalla insáf asé de. Zetodin tuáñra Ruáinga thémor dhóre bolon gorí no faro, Allar kosom gorí hoidde, tuáñra hétodin fiça hát táiba, hétodin tuáñrare kene górot loizai dibo, kene aníbo, kene eén goríbo, kene gonibo, kene giya goríbo, kene tuáñrar mela fain maibo, kene tuáñrare uwá goríbo. Zetodin Mogor fuain héçe dhoóñr dhoóñr óizon ói no zogói, buijjó né? Hétodin tuáñrare gañçat táibo. Iín dahá zadde. Demake dekédde jiníc iín. Aijjó hoón din, larái aijjó hoón din iye, Ciyang Kecang ho bosór iye larái. Hín zari rakíbo ítara hín. Tá buijjó né? Eén no tháijjo. Tuáñra híba eri dibo. Ar tuáñra eén no buijjó keén? Alekin hoódde híbare fura Ruáingaye furaitó soddo óite gile de hára mone faribá. Keliyar hotá hoói didde tuáñrare. No faribá, no faribá. Kiyólla? Híba Allar din loiyaré kék goijjá. Alekinor manúic ziín niki lamar añárar baf báiyain hodún asé, manúic híin militeri loi boinna de. Ziín niki Abu Ammar só zetozon manúic asé Alekin nam, hítara din loiyaré kék goijjá. Manúic hún milla de. Hotá buijjó né? Moille yó manúic híin moribó de. Uitarare kiccú gorí no faribá. Hon tarare? Zibá din loiyaré, Islamor din loiyaré kék goijjá, hítarare kiccú gorí no faribá tuáñra. Honó Moge, honó duniyaiye, honó kiyé kiccú gorí no faribá ítarare. Iín córot diya hotá. Hotá buijjó né? Kiccú gorí no faribá. E no faribá de zaga híyanor mazé ze Allar Kurane hoiyé no faribá de híyan, hé Kuranore tuáñra yó mano de né, hé Kuranottú tuáñra yó óiye aiccó de né, óiye de né, hé Kuran tuáñra foró de né, din Islamore tuáñra basaibálla soó de né, tuáñra héçe kiyólla nái? Héçe no táile fiça háiba né náki no háiba, nizoré nize tuáñra báfi soó. Hadi billóti ikká doóñ mikká zedún fara asó beggúne báfi soó. Fum mikká zedún fara asó sedúne báfi soó. Fosím mikká zedún fara asó beggúne báfi soó. Beggúne. Noóile tuáñrar inde ar kúntiyo mone nohoór. Mori zaile ekka zan dung dak dui mari céc gorí felaito. Clear, clear ói zagói. Baade basi táde híin Alikinor fuain sain kessú neelile fitara tíaibo. Tuáñrar lai honó ham nái. Tuáñra zogói. Yián hoito mone hoór hoillar bazi aró duk lage, kiyólla? Iín dekíle aró duk lage. Wallahi duk lage. Kiyólla? Tuáñra hé torika híin nodóro de hétalla. Ze tarikor mazé óikka, hoikka Rasidong, Busidong, iín Busidongor híkka tikka ze tarikor mazé maribár uggúa bóle bum foijjé gái, hoto foijjé gái de. Fore niki bum? Foijjé gái hé modde hé Alikinottu óto giyé de ki itará maribó. Ene híyalotí guzorodde tuáñrare hone hoódde, Alikine hoódde re, aññí hon mani ki Alikine hoón re, jinis yián. Ene tuáñra hín node dóro, to tuáñra nomori ki goríba? Héir, Allar hókum accíl de óibo. Allar hókum asé de óibo, tuáñrar uore, añárar uore endilla gozob iín solibár. Soledde ri. Héçe afsús goríbar kiccú nái. Tuáñra gom gorí báfiso. Acá gorí de báiyain tuáñrare eddúr hoitó mone hoór.